Tunai ka relmi ah khan vei nih Isak nih Rebekah a ṭhit i fa an nei kho lo. Fa an neih khawh lo tikah an pa nih thla campiak. Na zawt tik, na lungretheih tikah ka dawt thla van ka campiak ta ti zong hin hmang u. Zan ṭim i ka dam deuh lo a tian ka dawt nih khin kha kha thla van ka campiak ta hi ka tak a sa hi ti ko. Kan cam le a tam deuh cu dam ko. Thlacamnak khi hmasa seh. Cu a dam khawh rih lo le si le sizung kal le sekhan kal kha a neh hnu ah um seh. Cu tikah Bawipa kha pakhatnak ah chiah ti si tikah a ṭha tuk. Fa nei kho lomi Rebekah kha a vapa nih thlacam piak i faphir a pawi. Faphir can i pa i thih a duh. Tu ah hin hrinṭhannak le hrinṭhan lonak kong ah hin na thinhan tuk ah khin thih na duh caan um lai. Kha hika ka fale kha ban ngai tau lo. Aho nan si cu ka ti lo. Nan si ahcun keimah ka chim te. Na thinhan tuk lio i thah nai timh lio caan um kha. Keimah pei ka si cu nan ti ahcun ka phone te kan ka kua te la thla kan cam te la. ZBC lio i crusade mino kan rak tuah lio zongah ee mah tha i timi nan um ee ka ti le cu ahcun ka fanu te pakhat nih a nu lila nih piang tein chim ko. Kanmah fanu si ee home crusade ah follow up kan tuah le cuticun luat lak khin Bawipa nih a rianṭuannak vialte phoih dih. A vialte khuachia caan ṭha pek mah le mah thah timh te hna a herh lo maw? Na tei tuk dingmi simi kha kha Baibal kan rel tikah le tunai ka van chimmi ah Rebekah a lungre thei i a lungre theih tikah zeidah tuah ai that maw that hlah. Zeidah tuah Pathian sinah thlacam le a phi hal. Bawipa zeidah si ka pum hi ka cet lo hi an i vua lengmang le ka chung minung. Upa deuh pa minung hlun duhnak zu duhmi kha duh peng rih. Tu Pathian dawtnak theih tikah zu cu ṭha lo ti a theih ve. An i pai, an i chut, an i vua. Thih ka duh deuh hi ka re thei tuk a ti cang. Cu lio ah Bawipa sinah a hal i thlacamnak hal tikah Bawipa nih chim in a chungah miphun phun hnih an um ee. Zumtu a piangtharmi paohpaoh kan chungah miphun phun hnih kan pawi dih. Salei duhnak Satan lei i ai lawmmi minung hlun le thlarau kan comi leikap i Pathian duhnak nawl zulh ai timmi ti hin phun hnih an i pai. Cu ai paimi cu na doh ding zong cu si lai. Kha cu tikah zoh u law Cathiang nan rel tikah lei khi van zoh ta mu. Bible vialte Genesis in Biathlam tiang Jesuh nih Pathian ve thawng in nangmah an khamhnak hmanthlak tein a khamh. Kha vei zongah Emau khua lei kalmi tlangval pahnih sin zongah Jesuh nih bia ruah lio hna Moses nawlbia le profet ṭialmi cathiang chung bia vialte keimah kong lawng te pei si khi nan thei lo maw ti cu. Cu tikah ca na rel tikah hika ka rel ti zawn te hin Isak ti a pa cu Abraham a si. Abraham hi Pathian hmanthlak a si i a fapa Isak hi Jesuh hmanthlak. Cu hnu a va ṭhit dingmi Rebekah khan nangmah le keimah kan si. A ṭhitnak kong zong khi si cawn caan kan neih lo caah He ka ram hi ka ram ummi nu cu ka duh lo. Mesopotamia khi ka ram tu khi na va ṭhit la ti. Pathian nih vancungmi hi a mo ca duh loin vulei ummi nangmah le keimah a mo ca kan duhnak hmanthlak lawng te si. Aneh hnuah kha a haltu pa nih bia van chim tikah a nu le pa chungkhat nih amah Rebekah kan hal lai ee. Ha Rebekah hi na hmuh bal lomi tlangval Isak caah a nupi dingah na duh ma duh lo an ti. Ka duh ko tiah leh hna. Jesuh na thisen in a nunnak pek in Calvary tlang an khamh cangnak hi nang kha a mo na si. Cu kong cu zumhnak in na cohlang maw? Ka cohlan e, ka vapa dingah ka duh ko e timi hmanthlak ka si cu. Kha atu cu Hi an i ṭhitnak kong kha cu ka chim duhmi si lo. Rebecca hi hi Jesuh i a monu nangmah le keimah a si cang i Rebecca chungah Esau he Jakob he an um veve. Nangmah chung Esau a um, Jakob a um. He tu hi crusade kan van dong la, lahkhah na van thoh la le paycheck a phan la. Cheuhra cheukhat Bible bia i ṭial ning tein pek a duhtu kha nangmah chung a um. Kan i daih la lo a titu kha na minung hlun um ve ṭhiamṭhiam. Aho lei ah dah na ṭan lai? Nangmah na ṭannak lei na tei lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Amen. Cucu ral doh kan ti. Khrihfa nun cu ralram ah kan um. Daithlan ding si lai lo. Hriamnam i tlaih ve hau lai. Kan hriamnam cu Pathian bia si lai. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u si law, i nuam u sih. Kan khamh tuah, maw Bawipa, kan khamh tuah. Bawipa thluachuahnak kan pe ko. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Solomon le Jesuh Khrih nih kan sawm. Thlacamnak he kan bawm lengmang hna. Cun a pahnihnak ah hin hi bantukin thawngṭha zeitila ṭha taktak in zeitila ngaih khawhnak ding caah inn le lo siseh, aircon zong siseh, a phunphun in zumhut lei zong siseh, cun ei le din tete le zeizong vialte in hika hin re a kan theihpiaktu chungkhar hna cung zong hin kan i lawmhnak hi langhter lo hrimhrim in hin kan um kho hrimhrim lo. Cucaah cun hika hin kan u kan i ṭuan kha Jesuh Khrih min in kan i lawmhnak hi langhternak kha hmasa kan tuah i kan duh ve ko hna. Kan ṭuan kha zaangfahnak tein. Re kan theihpiaknak vialte Pathian tu nih a la zan thluachuahnak pe hram ko seh. Kan i lawm tuk tuzan zong ah hin hika hin kan pek hna hi rawl thaw te a kan chawnpiak ve i mah ding hin ahohmanh tlin lo te in sadupi dawtnak zong ruah kha sadupi te zong kha kan zeitin i hrawm ṭi hna usih timi te kha van chim ka duh. Pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk. Lengah hika tuanvo a kan lakpiakmi kan nu le kan pa le nan cung hrim ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi bantukin nan cungah Pathian bia an pawng i Pathian nih rianṭuannak nan hmuka an hmang hna i hi bantuk tein tlamtling tein nan fale, nan vale, nan nupi le tuanmi hna a sunglawi tukmi thil na kan tuahpiak i tlamtling tein na kan dihtermi nan cungah kan i lawm. Pathian tu nih thluachuahnak in pe pe chinchin ko hna seh timi kha ka bia donghnak ah vun chim ka duh. Kan kal lo. Pusi pesa. Bawipa nih chuah pe seh. Eh, kha kan i lawm tuk. A chuah pe seh. Kha ka lawm te ku chuah pe seh. Kha ku chuah pe seh. Eh, hi ka hin thaw takmi sabiti kan chuan prak he Victoria nu nih kan chuan piak tak he. He ba chu ma khin pi tho tia.